Астанаға кетіп бара жатырмын. Маған ешқандай қысым жасалған жоқ, ешкім мені ұрып соққан жоқ. Құдай қаласа бірнеше күнде қайтып қалуым мүмкін. Алматыдағы жұмыстарыңызды жалғастыра беріңіздер. Спасибо, что смотрите наш YouTube-канал 1612 и не верите сказкам Хабара. Жмите на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых видео. Подписывайтесь на каналы 1612 в Instagram и Telegram.